Ribet saja munyiné. Cara lega selo kadi ngungut nyi. Nah, yén kéto kena nyi, sing lungan, beli kamu kaé. Iya, ida dané, ah. Ada nganté malu beli. Mana? Bol sakit. Nyana yén beli magedi, nyana ada bubuk. No. Itungan bubuk, tidong tuané. Makan, makan, makan. Yang lagi dengar. Ayo. Sampunang beli meninggalin, tiang sing sanggup mebalesan. Tresnan tiang nggih tresna suci, dumadak ja beli ngajian. Lo napa ngambun, nak demen ajak beli, nak puja nak sing nyak tiang. Dong kéné nyi kepekan ané kéné-kéné di mangi abang nyi mulih. Kagak. Kan lagi ugas di pasih kelotok si maling raga metemu. Ih, saja. Ada beli lagi hanyut. Ah. Dia nulungnya ketemu selendang. Ya, sing kena mati beli itu. Oh, saja. Ané kadén, kadén beli nyai to ikan duyung to. Dugong orang beli basahnya. Nah, pamekas kéné nah. Beli suba tua nyai masih yasta nu bajang igis, tapi gegaman nyainé nak suba tua masih adané. Pang bisa raga ri sajeroning kauripan, pikir patut swadarma, dadi anak luh dadi turunan, kéto masih beli. Apa patut ané jalanang beli, laksanayang beli, beli lakar. Ada jani suba nyai ada. Beli lakar tabian. Lakar tabian? Nah. Tabian ané peten-peten benar to. Nah. Ih, tinjekan beliné ngenah. Bisa aja ngenah. Kok pincer, pincer beli. Tawangi apa ulian apa to adi bisa mau pincer aja. Apa? Apa ngeranang? Ulian apa, Bli? Angin. Hah? Angin. Ulian angin? Hah? Eh, dulu, dulu, Bli. Oh, sing ada angin, sing yang mau pinter. Oh, iya, pinjekan beli mau pincer. Ulian angin kadi rasa urip nyai, urip beliné masih sangkaning Ida Sang Hyang Bayu. Bayu Permana. Yén sing ada angin, sida mangkian. Benar. Kéto yén keutamaan Ida Sang Hyang Bayu. Tumben jani nyi inget yén angin. Tumben benar bol jani. Nah, biasané ibu ané yén lega-lega sing kaé inget ajak angin, ulian angkihan nyi ajak angin, sap nyi kén angin. Mau jalan beli, taksi ngalang tengah guminé, saang suba telah. Bén suba telah. Beli lakar kabian. Ah, jangan buat tengah dengokin yén beli kabian ya. Yang lakar nyakan jadi di kono. Nah. Nah, beli itu kamu mau jalan kabian. Yang cuma. Yén bejejeb samian suba dengokin yén beli taksi ngalang seduk pasang beli. Nah, beli. Mas Sudarman. Beli ke jalanan, Sudarman, ke jalanan. Ya, apa dong, Mas? Mimihan limang dina sing manengok kabian kéné. Sasa-sasa ngulang-ulangi déwék. Ini ada punyan gedang. Para soroh limang dina suba mesuruén, kadi rasa jani suba dasar. Dire-dire baru kurang mangga, aduh, paling rusak. Pedas-pedasang. déwék. Bibi, dija miribné Bibi? Dadi sing kena ban gelah kangin kaon. Ratu Déwa Agung Istri, ngiring mamargi mantun dumun. Ngiring Ratu Déwa Agung Istri, ngiring. Jero. Dadi saha sing madak sareng jero wénten iriki ring pabianan titiang? Sapasira mungguing pesengan jeroné sareng kalih? Tur maning jagi lunga dija jeroné kakemang? Niki wantah Ida Déwa Agung Istri saking pecak saking da sané marabian alaki rabi kekauripan. Dados titiang uning napi makaunan cokor I Déwa ngantos kadi asapunika. Tapi aman. ngarit, kanggo ngubuh sampi. Kéné ubuh beli. Patut matakon. Beli, masané Ida Dané ngaturang déwa yadnya. Beli mamitra yadnya. Pocol tiang satia. Apa buin takonang? Saja pamitran beli ngeredenan. Tua sing nawang, unduk sing padulesang déwék, suba nagih bangka, imang pada sing banjar. Eh, yén amontoké melengis, beli tak dua ngubuh beli. Eh, nak bajang aja ada dua. Ané tua nagih bangka, dong kedemenan. Tua. Beli, yén tiang nyak, pisaga nak liu nyeledikin déwék tiang. Apa kuangan tiang beli? Jit gedé. Onyok gedé. Basang gedé. Nah, adéng-adéng, aku nemu peta. Wah, kasar banget. Betakon, bener, nyén ané ajak beli. Ya. Eh, tolian. Ida sing ada lén, Gusti Nyai Ida Agung Putri. Saking Japura, alaki rabi ke Kauripan. Adi bang yang nyenyeng beli, beli, mula demen, mula nemukan yang beli. Sakala Nyai ngaran. Ikan jani apa tiangé beli? Ida munggah hidup dengan. Matur, nunas pangampura. Bani. Jang sing bani Gusti ngelah. Langkung istilané alit ipigan. Ah, udah. Kami buat bani, Bu, Bu, itu. Matur, matur, Bu. Nuh. Nah, jangan, jangan, matur. Ratu Dwaga. Bakar, bakar. Wéh. Wéh, nang enyot lemong. Tawang itu penyeruan. Nah, boleh wani ni dari sing kenal. Nami kaleng-kaleng. Itu sewa motor mulai ke Klungkung. Sakali lemit bukan ini aku Klungkung. Benoang, benang abu bibir, pasti ngiraga cah-cah. Ratu Déwa Agung Gusti. Ampurayang kawéntenan mémé. Nénten ané pesu mémé. Bapa dukuh teneng ngemang pesu. Aduh, mémé ampurayang Déwa Agung. Nggih. Suksma Ratu Déwa Agung. Sané mangkin ngiring simpang ka pondok titiang. Sing kéto, Bli. Nah, iringang Gusti jani-jani pisandekan di pondok. Ngiring, Déwa Agung, ngiring. Sakéwanten kangin. Wénten ané. Keni kebang. Jantung lemah, bikin kerja menggelegek. Tuh. Aduh. Iraga mamarekan dini di Pejarakan. Pejarakan Bumi Sugih. Pejarakan Bumi Sugih, kayang instansi polisi milu dadi maseka drama. Tepuk tangan. Satu-satunya instansi pemerintah ané ngirim mai ke PKB uning Klungkung. Yén sing polisi kan kita ningkang. Sing nawang gumi ali-alian kéweh, idup makranjang botol sekarat. Keneh suba mabesin gamelan lawang, pipis sing ngelah. Né, yén ba nak reci dedaniné dini di Pejarakan cok. Ngiring sareng-sareng melestarikan seni budaya Bali, lénan kéto ngiring menjaga kebersihan. Yén ngajeng senik misi plastik, plastikné ampunang awaka, celepang di kantongé. Yén sing ngaba kantong, celepang ka bibihé langsung. Ajeng kayang plastikné. Lianan kén nika ampunang ngiring menjaga napi wastané polusi udara nika ampunang banget. Ngerokok ampunang di sembarangan tempat. Yén dot ngerokok dados gelekang andosné. Kalau uling betén pesuang. Aduh. Ngiring membangun wilayah dué, désa pakraman dué menjadi desa yang santai. SANTAI. S artinya sehat, A artinya aman, N artinya nyaman, T artinya tertib, A asri, I indah. Sehat, aman, nyaman, tertib, asri, dan indah. Oh. Iraga bisa ja ngocéh ali-alian ba kéweh kéné. Aduh, masih gugu. Ali-alian ba kéweh, geginan tiang madagang acung, benyep suud, napi wastané ngaturang ngayah, benyep tiang nyemak padagangan Pak Aqua, Pak Kaya. Tapi tiang ten berkecil hati, tiang inget pesen di TV-né Sik Dharma Wacanané, usaha tu ya larapan karya sing pageh-pagehan. Apa geginané tuah anggon berusaha yén suba nyak tekun niscaya berhasil. Pekak tiangé baan mapesen. Pekak tiangé almarhum Bapak Bob Sadino. Pekak tiangé nika. Pekak lén Betara Hyang Guru. Pesené kéné, Ning, da cening berkecil hati, walaupun cening dadi pedagang acung, walaupun cening dadi pedagang canang, walaupun cening kema mai ngalih gaé kecil-kecilan, da berkecil hati. Setinggi-tinggi pangkat Anda, Anda tetap seorang buruh. Namun sekecil-kecil usaha yang Anda miliki, Anda adalah seorang bos, kita ngiban. Tuh, orangnya bos ini demen atiné. 5 tali sing. Aduh. Perkenalan, wastan tiangé Lengkong. Lengkong wénten, niki adané bersejarah, uling cenik mara lekad tiang ngenceh arep kelod bedangin ulung ngenceh. Adané I Lengkong, nama lengkap Lengkong Boy. Aduh, ngelah nyama I Soplo, ija ya lakuna, Plo. Mana dengan? Aéng polisi. Né ba polisi lo né. Biasané siang bedék jadi panggul lagi siang. Icang takut. Adi. Bin mani-manian yén ada PKB instansi khususnya kepolisian tuh ya olas ke Bandung minum kéné-kéné ya. Maksud ci kéngkén? Ya lah mani ngejok maling apa bangun. Ngisap ngisi pistol pas selesai latihan. Itu artinya sing dia kéto. Artinya jani sosok polisi itu harus humanis. Apa madan kéto? Artinya penuh senyum, magamal, makenyem, makenyem ya, makenyem, makenyem. Mani sing makenyem, mani pindah nih Kapolres kembali. Asal sukses PKB-né jani bin mani onyang menék pangkat, bin banget. Bin sing ngoyongan di Bandung. Orang cak bangga tumbén jani ada polisi mewakili PKB. Makanya PKB, polisinya keren banget. Nah, kemudian cito. Nah, jadi betul. Betawa, nah, satep, johan, oyong. Yong. Ayo. Ica. Aduh, dia mau balik. Halo. You like, apa seni bahasa? Art, art, art. Art, art. You like art? Yes. Yes, yes. Ah. Nah, malah cang di belakang ada tamu. "Eh, sir, where are you go?" "I'm going to gang di gong," gitu. Cang berpikir nih tamu yang ngijoin nih. You like art, Balinese art, yes? Yes. Rama gong? Ah, ya, iya, iya, apa sih? Oh, bule kan bisa ngajagang seni. Oh, ada bule lu. Where are you from? Hah? Oh, Itali. Nah, nyak cang Itegul. Sorry, sir, sorry. Asal gua ada, Pak, kamu ingat orang sir. Icang punya takon ini. Hello, hello. You can speak English? Yes, yes, I can, but a little. Artinya gedé-gedé, a little. Yang berpikir kan bule ini, dia ngerti bahasa Bali. You understand? No, no. Ajak cang ngoco dua kan nyemak gaé, kita kan gitu. Wéh, yang, yang di luar negeri itu understand nak lén artinya. Apa? Yang di luar negeri itu understand itu mengerti. Oh. Yang di Bali? Yang Bali understand itu understand di bawah, stand itu berdiri, di bawah berdiri. Ci asiba, asiba. Icang uruh nak. Nah, makanya nih lo, nih ada PKB, bulenya teka. Oh, tuh. Iraga man ngayah. Anak lén ngajegang seni raga, cang bangga, cang dadi nak Bali. Bangga, ci, nak. Seni budaya tradisi Bali. Ci. Bali bersih, aman, lestari, indah. Ah. Ci bangga dadi nak Bali. Nih bapak-bapak di muka nih, entiang dadi, entiang suud dadi nak Bali. Hah? Terus terang aja, suud dadi nak Bali. Pak Kapolres tolong pecat nih. Ya. Cang lak dadi nak Bali, apa mawinan kita? Apa mawinan ci lak? Apa orang ci Bali? Bersih, aman, lestari, indah. Jani Bali itu berubah. Hah? Bali, B A L I. B A L I. B. B. Blok-blok nak Bali. Aduh. Bani cang orang belog kenapa? Adi ci bani ngomong ci. Yén sakit dua nak Bali, kemudian tanah di Bali telah madep. Hah? Yén saja dua nak Bali, kontrakan tanah, wis man tanah tila, mani ngelah panak, ngelah cucu ja kaja. Pasti ulian tanah tebih raga masukses, ulian tanah tebih raga miega ajak nyama, to mawinan cang lek. You understand? Ngomong ci aluh. Nah, B belog A. A, macem-macem nak Bali jani. Wah, ngawak ci ngomong sana lah mau nyabat. Bani cang orang aja apa mawin? Apa mawinan? Pas sore ngadep dua nak lingsir, liu ngelah pipis, liu ngelah brana, prajani melaib ka kapé, melaib ka tajen. Nabi kapé, nabi tajen, pesu ajungné. Yan, Yan, mai Yan. Né mayan, né mayan. Ah, padahal panak kurenan jumah makelendeng pranda, makenda. Aé di pisaka merasa tak sugih. Te mawin cang lek ajum-ajum nak. L, L. L, lacur. Betelah duwé nak lingsir, ngasuk panak sing payu. Mayah LPD sing nyidang, meli pulsa listrik sing nyidang, si Dori I. Apa I? Inguh. You understand? Yén sing polisi begitu nyikut bunga téh. Yén cang polisi putar otak lihat situasi, yén ci polisi polon ci sing di sisi. Biar kéné-kéné cang buser. Ci macem-macem buser né. Buser engkén? Buruh serabutan. Eh, ci ngomong nak Bali belum? Ajum. Ané ngelah tanah liu adepa. Cang matakon jak ci. Engkén? Yén laguné nenek moyangku seorang pelaut, cang nenek moyang cangé uling dadi petani, uling setepak batan wakon panglingsir cangé dadi petani. Kanti ka jani apa cang sing ngelah? Ai. Nanem padi 3 bulan mala mupu. 3 bulan makenda bunguté. Jani yén suba adep tanahé, payu ci 2 miliar, ané miliar deposito, ané bunga, ané 1 miliar, ané umah meli mobil poya-poya. Happy ba idup di Bali. Wah. Happy bungut ci ya. Ini ci ngomong belog-belog, ci dadi petani, cang dadi polisi. Ai. Ci dadi petani, dadi anak ngaji. Wah, sing dadi ah. Itu masih lengkong, lo pete bungut ci ngomel. Men ci nyén bungut duén. Nyén. Bani-bani ci nyén ada orang nyebut jak-jak cang bungut ciné malu usah. Oh, cang kan sing ngawang. Ci nagih majak-jak. Né begustin ciné né nyengcengang kori barak di penjarakan pacin naon nah. Oh, tukang cengcengé. Ida dua. Ini di penjarakan. Ida Dwagung Angkara Pati. You understand?